teha. Mind ei huvitagi need kenad, naised nende kuumad kehad. Ma ei tahagi midagi teha, ma ei tahagi seda, ma ei tahagi teda, ei taha rahagi enam, see on paganlik teema, tahan vaid, et viit peksaks tõmmata alati segast, tõmmata alati segast. Nihilistlik fantaasia, 100% apaatia. Eluteel on olnud saatja, kui tulen mööda teed, olen maalt ja hobusega. Tulen suure kogusega, aga selles peitub kiu kogu teema. See on koorem, mida vean, seda vedama ju pean, kui kõnnin üksi enamuse seas. Aga kui see pole armastus või muusika, siis ütlen ausalt, mind ei huvita, telekat ei vaata, uudiseid ei uudista ja täiesti saavi, kui pole minu uudist sa. Või kas üldse minust kuulsid sa, mu ümber anonüümsed uulid sa ja mina iga teine tundmatu nende seas, haiged mõtted peas. Ma ei tahagi midagi teha, mind ei huvitagi need kenad, naised nende kuumad kehad. Ma ei tahagi midagi teha, ma ei tahagi seda, ma ei tahagi.